Tere tulemast valguse looja kanalile. Täna küsime kaartidelt, mida toob sulle november 2025. Panin teile valmis 3 erinevat gruppi ning valiku tegemisel on täna abiks siis sellised poolvääriskividest tehted. Esimeseks valikuks on siis kuukivi koos roosa kvartsiga, teiseks valikuks on siis must obsidaan, granaat ning hematiit ning kolmandaks valikuks päikesekivi koos roosa kvartsiga. Kui vaja, võta hetk aega, pane video pausile ning tunneta, milline grupp sulle kõige paremini sobitub ja siis tee oma valik. Aga alustame siis tänase kaardi ladumisega ja tere tulemast siis esimesele grupile. Sina, kes sa valisid selle imekauni roosa südamega ehte. Et kuidagi hästi selline mõnus, puhas, õrn energeetika. Et roosa kvarts siis toetab sind armastuses, kuukivi toetab sinu intuitsiooni, sinu tajusid. Ja sul tuleb 2 kaarti, milleks on siis tuuleäss ja tuulerüütel. Kuidagi väga palju sellist kirge, tulisust, motivatsiooni, teotahet on sinus uuesti tärkamas. Ässad tähistavad alati selliseid positiivseid uusi alguseid. Ja tuleelemendi äss on kuidagi sellise nagu kire ning energia, tuleenergiaga siin seotud, et sinus on väga palju ka kirge, motivatsiooni ja võib-olla ka sellist loomingulist poolt. Tulerüütel võib siin vihjata kellegile, kes on selline väga impulsiivne või kuidagi selline teotahteline, võib-olla pisut rutakas, kuidagi sellist nagu kiiret tegutsemist tajun, kiireid muutuseid, et võib-olla keegi liigub sinu suunas väga selliselt kirglikult, väga motiveeritult, aga millegipärast ma märkan, et see rüütel kuidagi kannab seda raudrüüd, et ta kuidagi midagi ka varjab sinu eest, et ta ei ole võib-olla päris tema ise, on. Tähemärkidest võib siin esindatud siis olla tuleelement, milleks on siis jäärlõvi hambur. Et lihtsalt mainin ka selle tähemärgi ära, et igal juhul siis novembrikuus on tulemas sinu ellu kiired muutused, uued algused ja võib-olla siis ka tulerüütel, kui ta siin vihjab kellegile väga sellisele impulsiivsele. Tuleb ka kuukaart, mis vihjab sellisele nagu salamaailmale või millegi võib-olla ka varjamisele. Võib-olla midagi on veel sinu eest peidetud, mida sa ei näe. Samas kuula siinkohal tõesti oma intuitsiooni, oma taju. See kaart räägib ka varju poolest ja sellisest pimedamast poolest. Ja oskusest tegeleda enda sellise nagu varjupoolega, et võib-olla sul on mingid laadi siis piiravaid uskumusi, millest sa tahad vabaneda, mingid hirme, mis on üles kerkinud. Et kuidagi novembris siis on ka sellised teemad siin õhus, et võib-olla mis tekitavad tõesti sellist elutõusu ja mõõna sulle, aga selles osas kuulasin oma sisetunnet, oma intuitsiooni, oma taju, et mis on sulle siis õige. Siin on siis tulnud ka tuuleelemendi 10, juba 3. kaart, mis on siis tulemasti kaart, et tule 10 võib tähistada vanu koormaid või millegist nagu lahti ütlemist või millegist, mis on nagu sellist raskust õlgadele nagu tekitanud. See võib vihjata ka mingitele kohustustele, mis on kuidagi sinu õlgadel või sa tunned, et sa enam ei jaksa seda koormat nagu kanda. Mingi vana tsükkel tahaks läbi saada ja tegelikult tahab ka uus tsükkel nagu alata, et siin on ju tules ka, et mingid kohustused või siis sellised teemad, et mida sa siis tahad oma õlgadelt maha raputada või. Nii, aga siin tuleb siis meil ka maaelemendi kuninganna. Iseenesest maaelemendi kuninganna on väga selline kodukeskne, tal on oluline tema kodu, tema töö, tema mündid, ta on kuidagi selline hästi nagu lahke ja suuremeelne. Ja maaelemendi kuningannal on tegelikult oskus ka endale küllust juurde meelitada, on. Ta on hästi selline maandatud, ta on hästi tasakaalus, ta on hästi selline nagu kuidas ma ütlen, isegi väga selline nagu tunnustatud, et siin on kuidagi selline väga
kuninglik või kuningannalik energeetika. Kui siin on selline rutakas või tormakas nagu rüütel, siis see naisterahvas on väga selline maandatud või tasakaalus siinkohal. Tähemärkides siis Sõnneitsi Kaljukits tahab läbi tulla, et maaelemendi kuninganna. Et mida need kaardid sulle siin siis ütlema tulevad, et ütleme, siin on tõesti sellist nagu tõusu ja mõõna, võib-olla mingitest vanadest asjadest sa nagu ütled lahti või sa kuidagi nagu saadki aru, et midagi, mis sind nagu enam ei teeni, et sa ei pea kõiki asju justkui oma õlgadele nagu võtma või kõike nagu ise parandama või et kuidagi sa tood enda sellise tasakaalustatud olemuse taaskord endasse. Et see maaelemendi kuninganna on hästi selline nagu tõesti hea kaart siin, mis ütlebki, et sa võib-olla panedki oma mündi nüüd veerema või sa alustad midagi väga selliselt oskuslikult ja sind soosib nagu selline külluse rajale edasiminek. Nii, vaatame edasi siis, et võtame siia siis ka mõne kaardi sulle siis peainglitelt. Peaingli tarokaardi siis. Nii, siia tuleb tegelikult kuninga energia, milleks on siis tulekuningas. Kui siin alguses oli tulerüütel, nüüd tuleb tulekuningas ehk siis Gabrieli kuningas. Väga palju tõesti motivatsiooni, inspiratsiooni, aga sulle öeldakse ka, et keskendu siinkohal ikkagi suurele pildile, jäta ka mingid üksikasjad tõesti teiste mureks, kogemus, mis toob sulle edu, et selles suhtes sind soosib edu. Aga sa ei pea kõiki üksikasju siiski nagu ise proovima siin lahendada või kui tõesti neid enda koormaks võtta. Kuidagi jah, sind soosib see tuleenergia nüüd siis novembris, et väga palju sellist kirge, motivatsiooni, kirglikkust, tulisust, teotahet ja julgust tähistavad need kaardid sulle siin. Nii, võtame siis veel mõne peaingli tarokaardi sulle siin. Nii, oli 7 võib rääkida teelahkmel olekust, et sinu jaoks on olemas ka parem tegutsemissuund siinkohal. Vaata ikkagi üle kõik üksikasjad nagu selles suhtes, et kui sa tunned, et sa oled mingile teelahkmele jõudnud ja sinuga nagu ei taheta nagu koostööd teha, siis võta seda kui tegelikult märki, et siin on see, et üksinda töötamine ei pruugi olla parim lahendus, on ju. Aga samas eelmine kaart ütles, et jäta üksikasjad teiste mureks, on ju. Et oluline on ikkagi see, et sinuga tehtaks koostööd, sinuga nagu soovitakse nagu koostööd teha ja hea tahtega. Et see on praegult siin kuidagi selline nagu soovitus sulle, et kummale rajale siis minna, et sa ei pea sinna pimedasse nii-öelda sammuma. Kui siin kõrval läheb siis selline tegelikult rada sinna valguse poole, et tegelikult siin on soovitus, et kui sa seisad hetkel teelahkmel või sa kahtled midagi, et keegi on sinu suhtes ebaaus või ta ei ole nagu valmis sinuga koostööd tegema, siis vali enda tee. Et see on siin siis praegult selle Miiheli 7 soovitus. See vihjab natukene sellisele tõesti vassimisele või ka pisut sellisele ebaaususele kellegi poolt. Et pean selle ka ära mainima sulle siin. Samas see võib vihjata ka siin, ütleme, hirmule elu muutuste ees või et selliste muutuste koha pealt või hirmule millegist ilma jääda. Aga soovitus on ikkagi teele minna. Okei, siis veel tahab tulla. Nii, ma võtan selle. Selleks on siis Raafeli 2, mis tegelikult on
hingesugulase kaart. 2 südant, mis pühenduvad tegelikult millegi imelisele koosloomisele. Siin on ka hingesugulase energia. Ära anna alla nende suhtes, keda sa armastad, kellest sa hoolid, kes on sinu südames. Ja just selline südametasandi aktivatsioon. Duaalsus, partnerlus, rahvali 2, pengelrahval on ka selline võimas tervenduse ingel, tasakaalustamaks ka siis suhteid ja suhtedünaamikat siinkohal. Et siin võib olla tõesti see suhte küsimus mingil teelahkmel või kuidagi selline nagu teadmatus, et kuidas edasi liikuda või siin võib olla ka mitu valikut, sest siin on tegelikult kuningas ja rüütel on ja siis ikkagi selline tõesti väga tasakaalus naisterahvas. Aga vaatame romantika inglitelt siia soovituskaarti siis suhteküsimuse osas, mida siis soovitatakse. Aga soovitus ongi tegelikult nagu töötada selle nimel või teha neid samme tõelise armastuse nimel. Ja sind nagu juhatatakse tegemaks neid nagu samme. Et ikkagi nagu soovitatakse nagu pingutada või teha tööd partnerluse nimel. Aga lapsed, võib-olla laste teema on kuidagi seotud. Vaatame ka haldjatelt soovitust. Aga siin on ka armastuse keel kui selline kvaliteetaeg. Tähtis on siis koos olemine, koos sellise kvaliteetaja veetmine, et teineteise sellise seltskonna nautimine. Ja siis ka see tunnetus tegelikult. Huvitavane on see, et tuleb veel üks kaart, mis räägib minu armastuse keelest. Armastuse keel on justkui nagu ka teod, et nagu näidatakse rohkem seda oma tegudega. Mitte ainult kavatsustega, vaid ka tõeliste tegudega, et teod räägivad rohkem kui sõnad. Et järgi nüüd siis nii-öelda tegusid ja ikkagi seda paremat koostööd. Tuleb veel kaart, mis ütleb, et kartmatu armastus, et vahest on vaja ka astuda see samm sinna tundmatusse või teadmatusse, ka oma mugavustsoonist nii-öelda välja, et kogeda midagi väga sellist sügavat ja nii-öelda kartmatut lausa. Et sellised soovitused siin siis tulid romantika inglitelt. Vaatame siia ka siis väikese ingli kaardid sulle novembrisse. Armastus ja sõprus, mis püsivad kõikide elutormide käes. Väga ilus selline kevadine energia sellel kaardil. Need õiepungad on siis taas nagu õide puhkemas. Väga selline värske, mõnus energia. Üks kuningas tuleb veel. Milleks on siis ärtumasti kuningas, karismaatiline, romantiline õrn mees, kes siis tõesti näitab oma tema armastuse keel ongi siis nii sõnade kui tegude näol. Siin on sellised nagu vastanduvaid energiat, et keegi on hästi impulsiivne, keegi on väga kirglik, aga keegi on ka selline nagu suuremat sorti tasakaalus ja teeb ka selliseid nagu romantilisi võib-olla vihjeid rohkem sulle või oskab sinuga kuidagi väga selliselt ilusalt rääkida. Väga selline õrn ja nagu tundeküllane meesterahvas siin. Tuleb ka peidetud sügavusega sarmikas naine, harukas ja heldevaimne õpetaja. Ka selline justkui kõrvalt vaatleja. Väga selline õiglane naisterahvas. Ja kaart, mis ütleb, et mõtle, õpi kaaluga selles olukorras, säilita tervislikud piirid ja enda nii-öelda selline ja enda õigustele ka kindlaks siinkohal. Et iseenesest see november võib sulle mingis osas ka sellist tõesti segadust tekitada, et siin on väga palju selliseid tõesti nagu persoone või et see on 2 kuningat,
2 kuningannat, siin on see rüütel, et väga palju sellist nagu kuidagi ka tegutsemist, aga sulle soovitataksegi, et armastuse koha pealt vaatage, et oluline on ikkagi, et see inimene näitab sulle seda oma tegudega, oma sõnadega ja teeb seda nagu siira südamega. Ja siis, kui sa nagu tajud selle ära, siis kindlasti sa teed ka ise need järgmised sammud tema suunas või nagu temaga kuidagi paremat koostööd, kui sa näedki ära, et see on siis selline aus ning ehe kavatsus, on ju. Et siin võib see romantiline ettepanek päris kindlasti tulla, sest siin tõesti selles viimases reas on lausa siis kuningas ja kuninganna kõrvuti. Ja nüüd nagu tulevad siit veel tähemärkidest läbi õhuelement, milleks on siis kaksikud kaalud veevala ja siis ka veeelement ehk siis vähk, skorpion, kalad ehk tegelikult kõik tähemärgid on siin siis esindatud selle koha pealt. Et siis nii õhk, tuli, vesi kui ka siis maa. aga vaatame sulle siis ka soovituskaarti siia siis haldjatelt. Ja kõige juures leia siis tasakaal, isegi kui see on siis sellist tõusa mõõna, leia tasakaal ka töö ja puhkuse ning vaba aja vahel ning looma elus rohkem sellist harmooniat. See toob sulle sellist produktiivsust nii-öelda. Puhka ka vahepeal, et jõudu rohkem koguda. Tasakaal on siis kõige aluseks, et proovi sellest nagu segaduse energiast nagu välja liikuda läbi selle, et sa lood endas selle maandatuse ning tasakaalu ja leiad siis selle nagu sisemise mõõdukuse või mõõdu enda sees. Et võib-olla siis aega ka endale leida ja ka puhkuseks aega leida vaja siis novembrikuus. Nii, aga selline tuli siis esimese grupi ladumine, et ma loodan, et sellest oli natukene sulle abi ja soovin sulle siis novembris kõike ilusat. Aitäh sulle siis esimene grupp. Aga liigume edasi järgmise valiku juurde ja täna siis on meil teiseks valikuks selline hästi võimas kooslus, milleks on siis granaat, hematiit ja must obsidaan. Väga sellised tugevad kaitsemaanduskristallid, samas granaat annab ka sellist naiselikku väge, toetust, motivatsiooni kindlasti. Nii, ja 2 kaarti, mis sulle siit tahavad välja tulla, on siis müntide 6 ja siis karikate rüütel nii-öelda. Sa loodki endast sellise parema tasakaalu, võib-olla ka rahaasjadest tuleb parem tasakaal, selline kergusega andmine, kergusega võtmine, balansseerimine. Selline tasakaalustamine kindlasti on aktuaalne teema sul siin. Keegi liigub sinu suunas romantilise ettepanekuga, nii-öelda karikate rüütel tähistab seda, et keegi tahab sulle seda armastuse karikat nii-öelda ulatada, see võib tähistada sellist uut armumist, samas see võib tähistada sulle mõnda inimest, keda sa juba tunned, tead, kes tahab siis oma tundeid sulle väljendada. Aga tema kavatsus on siis tegelikult selline puhas, siiras, ehe ja tema tunded on ka siinkohal tegelikult tõelised. Et romantilises plaanis siis on tulemas positiivsed muutused, aga sa teed ka mingil süvatasandil sellist transformatsiooni läbi enda sees. Et siin on transformatsioonikaart, mis räägib sellest, et mingi vana, mis on elutsükkel, mis on hääbumas, peab läbi saama, et sa tahad sellest nagu välja liikuda. Et see võib sulle ka nagu sellist emotsionaalset raskust siinkohal nagu tekitada, et sa tahad nagu kuidagi välja liikuda mingist vanast valust ja leinast ja sellisest emotsioonist, et mis sind enam ei teeni, aga sa kuidagi tunned ära, et see asi on hääbumas või et sa enam ei jaksa kuidagi seda koormat kanda, et sa nagu oled tegelikult selle olukorraga juba nagu leppinud, et sa pead sealt edasi liikuma. Et see on siis transformatsiooni muutuse kaart, seda ei tohiks nagu karta. Ja siia kõrval on väga ilus kaart, karikate nii-öelda 2, mis räägibki hinge sugulusest, armastusest ja võt kui ilus tegelikult, et täpselt see punane süda jääbki siia nende vahele, et siin on siis ilus paar, kes hoiab siis
teineteisel käest kinni, peas on lillepärjad, emotsionaalne küllus, heaolu, rõõm, harmoonia suhte tasandil. Et suhte küsimustes asjad liiguvad kindlasti paremuse poole. Siin on see hingesugulase energia, siin on see harmoonilisus, siin on see heaolu, rõõm, aga samas see on nagu pead mingist vanast ikkagi ka suutma lahti öelda või lahti lasta, selleks, et see uus saaks sinu ellu tulla. Ja võtame siis ühe kaardi veel. Okei. Hästi vastanduvad energiat, nagu ma näen. See võib olla väga selline, kas siis valus lahkuminek olnud või kuidagi sa tunned, et sa oled kõvasti nagu haiget saanud või sa võid isegi mingis hetkes tunda sellist nagu natuke sellist ohvrirolli minekut. Et see on hingevalukaart, mis siin tuleb esile. Et igal juhul need südameteemad või südame võib-olla ka murdmisega seotud küsimused on siin kuidagi üles kerkinud, aga ma tahaks öelda seda, et see ilus paar, kes siin hoiab teineteisel käest kinni ja see kaunis punane süda ikkagi kinnistab sulle seda, et sa oled väärt sellist armastust, mis on puhas, mis on siiras ja mis on vabas voolamises. Samas ka siis mõõkade 10 võib ka tähistada mingi muu elutsükli lõppu siin, võib-olla mingi töökohaga seotud muutuseid või kuskilt ära tulemist või võib-olla mingid, ühesõnaga sa nagu midagi lõpetad ära või midagi on nagu lõplik, mis alguses tundub sulle, et võib-olla kuidagi selline drastiline. Samas siin on see öökullike, öökull tähistab ka sellist nii-öelda sisemist tarkust, on ju. Et sul on ka see sisemine tarkus, teadmised, kuidas edasi liikuda. Et selles osas nagu siin on emotsioone, mis võivad sulle nagu tekitada muret või sa võid kuidagi nagu üle mõelda või närveerida, aga ikkagi sa saavutad selle tasakaalu, sa balansseerid ja kindlasti ka tõesti rahaasjades sa saavutad selle parema tasakaalu ja armastus soosib siin midagi väga ilusat. Aga vaatame edasi, siia ka siis romantikaingritelt soovituskaardi. Suhte küsimuses, mida siis öeldakse? Sulle öeldakse, et keegi kannab siin maske. Mingid elemendid on sinu eest peidetud. Keegi võib olla sinuga pisut, kas ta on olnud sinuga ebaaus või ta ei ole nagu näidanud sulle päris oma sellist tõelist palet. Vaatame, mis räägivad haljad. Ja see võib-olla ongi tekitanud selle südamevalu või selle eraldatuse või sellise sügavamal tasandil transformatsiooni. Tuleb kindlasti mingit laadi siis sõnum või keegi võtab sinuga ühendust, keegi on sinust väga huvitatud, tahaks sinuga nagu suhelda, et oota siis tekstisõnumit või kõned kellegit, ehk siis selline ühenduse võtmise kaart sulle. Väga tugev selline tõmme teineteise poole, lausa selline magneetiline tõmme. Siin on selline gravitatsiooniline jõud, et nagu tõmbute teineteise poole nagu magnetid. Väga selline magneetiline kirglik tasand. Ja tuleb ka abielukaart. Ehk siis tegelikult siin võivad ikkagi ühel hetkel teemad minna veel nagu sügavamaks või tõsisemaks või selles mõttes, et abielu tähistab ka sellist tugevamat sorti vundamenti, turvatunnet, lojaalsust, et sellist nagu soovi nagu ühtekuuluvustunnet iseenesest, et selline liidukaart siin. Et siin võivad asjad liikuda nagu sellisele turvalisemale tasandile või paremale vundamendile sul kellegiga. Samas siin võib olla kellegil võib-olla mingi eelmine suhe, ametlik abielu või midagi sellist, mis vajab veel korrektiive või lõpetamist. Et selles mõttes siin on hästi selline nagu erinev selline
kaootiline energia kuidagi, et väga tugev selline kirglik tõmme, samas on siin selline võib-olla ka selline traditsiooniline abielu või selline nagu kuidagi tahaks öelda selline argipäeva teemad kuidagi üles kerkinud, kuid siin on ka sellist nagu midagi sellist, mis nagu paneb väga sellise nagu südamed kiiremini põksuma ja sellist nagu südame tantsima ja hinge helisema, on ju. Et vaatame siis siia juurde ka soovitusi sulle peainglitelt. Rahval jäss. No see kindlasti räägib armastus uuest algusest. Ässa kaardid üldse tähistavad selliseid uusi alguseid, peaingel Rahval on ka selline tervendusengel, tervendamaks ka südametasandit. Taamal on delfiinid on väga mängulised, sellised sõbralikud. Positiivne uus emotsionaalne kogemus on sinu poole teel ja rahuldust pakkuvad romantilised suhted. Ka mis on siis siin veel lisatähendus see, et siin on ka sügav püsiv vaimne taipamine või ka sellised spirituaalsed teemad. Nii, mis siis veel? Rääkisime taipamisest, viimane lause, mis ma lõpetasin, oli taipamine ja siin on siis kaart, mis räägibki rõõm läbi vaimse kasvamise, valgusta teisi, vastused, mis tulevad tegelikult sinu enda seest, võib-olla ka mõne vaimse praktika jooksul, ütleme siin meditatsioon või enda sellisele ütleme jah, sellises enda intuitsiooni taju kuulamise teel saadud vastused, mida saad võib-olla oma kõrgemalt minalt, kuidagi universum juhatab sind õigele rajale. Ja see on ka selline natukene tõesti üksi olemise või endasse vaatamise kaart ja võib-olla siin mingi hetk on su elus ka võib-olla rohkem sellist üksindust või üksindustunnet ka seoses sellega, aga see kõik on vajalik, et nii-öelda leida üles siis oma see sisemine valgus ja ühtlasi siis ka valgustada justkui teisi sellel teel. Nii, ja number 9 siis tähistab tõesti siin ka vana tsükli lõppemist. Sul tuleb ka Miichali kuninganna, väga selline õiglane naisterahvas. Sa tead täpselt, mida teha, kogemusest saadud kasu, aga see on nagu pigem võib-olla sinu karjääri kui suhte jaoks, see on väga selline iseseisev naisterahvas, võib-olla see vihjab ka sellisele naisterahvale, kes võib olla näiteks nagu üksikvanem või selline väga tõesti selline õiglane, aga natukene sellises võib-olla mehelikus energias naisterahvas, kes on hästi iseseisev, särav, kindlasti selline väga lugupeetud, aga võib-olla ta ei ole nagu nii avatud nagu südamega. Et siin ka soovitus, et leia siis enda selline südametasand taaskord või enda see südame hääl, et kuidas siis luua. Et sul on olnud neid kogemusi, sa oled neist saanud tõesti kasu, aga see on pigem tõesti siin soosinud sinu karjääri või töövaldkonda kui suhteküsimusi. Siin on ka võib-olla õpingute jätkamine ja sellised teemad olulised olnud. Aga vaatame siis sulle ka soovituse siis väikese ingli kaartidest, et siin issakene teine kord, kui sulle tuleb siit see sama kaart, see on siis see poti 10 siis on ju. Ja tuleb ka siis ärtu 9, et parimad ajad ootavad sind ees, ära torma, lõpp on käes ja vältimatu vastus on siinkohal ei. Ära karda mingit vana lõpetada või mingit vana lõppu, see on vältimatu, et see olukord tuleb ära lõpetada, et sa ei pea justkui enam kannatama lõputult, et ma ei tahaks seda öelda, aga tegelikult parem selline nagu võib-olla keerukas lõpp kui lõputu õudus on ju, et selles mõttes siin on see lõpetamise energia, et sa saaksid edasi liikuda järjest lähemale oma unistustele, armastusele, mis on sinu vääriline. Täiuslik õnn, armastus, viljakus, vastus on jaa. Sa oled seda kõike väärt. Siin on ka siis selline imekaunis paar, kes tõesti on abieluranda siis jõudnud või jõudmas ja sul oli ka abielukaart on ju. Armastuse koha pealt kindlasti soosib sind parem koostöö
ja koostöö sünd ja ka perekonna kasv ja siin on siis tõesti tulnud meil veel kord siis Ärtu asja kaart, ehk siis siin oli rahvaljas, mis on sama kaart tegelikult, ehk siis õnn, armastus, naudingud on sinu poole teel. Võimalik, et siis ka punased roosid on kuidagi olulised, siin on 2 lindu, kes teevad koostööd, luiged on väga truud kaaslased nii-öelda, nad on, moodustavad paari, kes ongi koos ja nad on väga truud teineteisele, on ju. Et siin on see koostöö ja koostöö tegemine ja perekondlikul tasandil väga oluline. Mõtiskle, kes tahab sinuga koostööd teha, kes on valmis sinuga koostööd tegema, kes on valmis sinuga looma ja sellistel sügavatel teemadel. Et siin on need uued taipamised, et millegipärast see teise grupi ladumine on praegult see on natuke sellist rasket energiat tõesti sellest vanast lahti ütlemisest, aga samas siin tahab tulla nii ilusti tegelikult see värske uus algus sul kellegiga, kes on väga ehe, väga puhas, väga siiras ja tahaks nagu sinuga koos luua just ka sellises romantilises plaanis sinuga armastust jagada ja hinge tasandil lausa. Nii, ja siis võtame siia ka haljakaardi teisele grupile. Ja siia tuleb soovida täitumise kaart. Nii ilus. Ole väga aus ja selgesõnaline selle suhtes, mida sa soovid oma ellu. Kirjuta nüüd ka oma soov paberile. See on esimene samm soovi täitumise poole. Mis iganes raskuseid sa seljatamas oled, alati sa saad uuesti luua, uuesti unistada ja panna oma soovid uuesti kirja. Kui on olnud elus ebaõnnestumisi, on olnud elus selliseid nagu takerdumisi, nii-öelda kukkumisi, komistamisi, siis siin on see soovitus sulle. Ära anna alla, et uuesti luua. Sa oled kõike väärt uuesti alustamaks. Ja anna endale selles mõttes ka siin aega, et uuesti teadlikult luua ja neid soove siis tõesti kirja panna. Väga üksikasjalikult lausa siis. Ja siin on siis sellel haljal käes justkui see võlukepika, et justkui midagi sa lood väga maagiliselt või väga selliselt eriliselt nüüd uuesti. Selline tuli siis teise grupi ladumine, ma loodan, et sellest oli sulle abi, et siinkohal tuli ka natukene võib-olla selline sügavam, hingelisem teema, aga sa tuled selle olukorraga toime ja sa lähtud oma suurtest unistustest, soovidest ja need soovid tegelikult tahavad täituda, et midagi veel blokeerib sinu minevikus sinu siis soovide täitumist, et lihtsalt arvesta sellega, et universum tahaks, et sa teeksid veel rohkem vaba ruumi, et unistused saaks uuesti nagu täituda, et sinu unistustel oleks ruumi realiseeruda, et selles suhtes siin on selline huvitav energia. Nii, aga aitäh siis teisele grupile ja liigume edasi 3. valiku juurde. Nii, tere tulemast siis 3. grupina. Sina, kes sa valisid selle päikesekivi ning roosa kvartsiga, et päikesekivi toob elurõõmu. Roosa kvarts on armastuse kristall ja sulle tuleb narrikaart, mis räägib uutest algustest, positiivsest edasiliikumisest ja mingis osas ka riskide võtmisest, et sa tahad keerata täiesti uue lehekülje. Võib-olla sind soosivad ka tööalased muutused, et siin tuleb siis meil maaelemendi kuninganna, kes on väga selline maandatud, tal on oluline turvatunne, tema mündid, tema kodu, ehk siis ka sõnn neitsi kaljukits tähemärk tuleb siit läbi. Naisterahvas, kellel on oskus küllust endale ligi meelitada, ja ta on väga selline suuremeelne lahke, kindlasti ka väga hea selline pereinimene. Nii, sulle tuleb veel ka siis mõõkade 2, mis ütleb, et sa võib-olla oled mingis osas natukene sedasi takerdunud või võib-olla tunned, et sa oled kuidagi iseennast mingis küsimuses nagu nurka ajanud, sa võib-olla seisad justkui teelahkmel. See on ka selline nagu blokeeringu kaart, et sa võib-olla tunned, et asjad ei ole päris sellises vabas liikumises. Võib-olla sa proovid ka hoida või kaitsta rohkem oma südant või oma südame sellist nagu keskust, et kuidagi siin on selline kaitse või kaitsebarjäär või blokeering sul siis võib-olla ka südame tasandil.
vaatame, mis siit veel tuleb. Aga sa liigud järjest siis edasi ja sa liigud sinna nii-öelda uute kallaste poole, nii-öelda tasa ja targu ja ka nii-öelda kõik see raskem aeg on nüüd sinu selja taga või on seljatatud. Et nii-öelda siin toimub selline muutus, et sa liigud uude kaldasse ja vaikselt ikkagi sinna nii-öelda nagu valguse poole, et nii, et valgustunneli lõpus on tegelikult olemas, ükskõik mis raskus sul siin on olnud, sa seljatad selle raskuse, on see raskuse seljatamise kaart siin. Ja tuleb ka siis baasikaart, baasid on üldjuhul siis ikkagi sõnumitoojad. Õhuelemendi baas võib tähistada sulle siis kommunikatsiooni, suhtlust või seda, et keegi soovib sinuga suhelda. Samas siin on ka justkui selline valvas pilk peal, keegi nagu võib-olla jälgib või vaatab sind või vaatleb sind kas siis läbi sotsiaalmeedia. Kuidagi selline nagu valvsuse kaart. Et väga huvitav on tegelikult see, et sulle soovitatakse ka siinkohal, et ole ise siis ikkagi ka pisut selline valvsam mingis olukorras. Aga ta võib jah tähistada ka sulle siin sõnumit või sõnumi tulekut. Aga vaatame edasi. Mida räägivad sulle siis romantikainglid, et soovituskaartiga siis armastuse küsimustes, siis suhte küsimuses, siis mis siis on soovitused sulle? Sulle öeldakse, et igal juhul järgi oma kirge, kirglikkus, kuulama südant ja hinge, mis pakub sulle sellist nagu rõõmu, mis paneb sinu hinge helisema, sinu südame tantsima, et sa nagu soovidki kogeda sellist nagu tohutut kirge. Vaatame haldjakaarte. Siin on ka väga selline tõesti tugev füüsiline tõmme kellegi poole. Väga palju kirge tahab tulla ka läbi. Võib-olla see on kuidagi siin tekitanud ka selle olukorra, miks siin on kuidagi nagu mingit energiat blokeeritud, et võib-olla siin on väga intensiivne tasand olnud, et sul on ka mingid laadi kahtluseid selles olukorras siin. Aga sulle öeldakse, et anna selle suhtele võimalus. Sest et siin võib olla tegemist sinu kaksikleegiga või kaksikhingega ja tema äratundmisega ja ta soovib kindlasti sinuga suhelda, kommunikeerida, et siin on tulemas siis sellised ausad vestlused ja lausa siis sellised südamesse vestlused kellegiga. Aus kommunikatsioon, suhtlus, aga siin võib olla ka hetkel sellist nagu eraldatust või blokeeringuid ja tõesti ka siis selle südame tasandil midagi, mis vajaks nagu vabastamist. Ilmselt siis teil mõlemal. Vaatame siis ka soovitusi siia peainglitelt, nii nagu teistele gruppidele sai vaadatud, siis ka kolmandale grupile. Et keegi tahab sulle oma südamelt midagi ära rääkida. Ja võib-olla ta kogub siinkohal ka natukene julgust. Ja tuleb ka siis meile maaelemendi kuningas. No, maaelemendi kuningas on meesterahvas, kes mõtleb oma otsused läbi. Siin läheb kõik plaanipäraselt, tööalane rahaline edu on ka soosingus, aga oluline on ikkagi siinkohal ka vahendite arukas kasutamine, et tegelikult meile siis tuleb nii kuningas kui kuninganna, et mõlemad siis maaelemendi esindajad. Et siin võib olla siis meesterahvas, kes on väga edukas ja talle on ka oluline tema töö, tema kodu, tema karjäär. Ta on selline väga suursugune edukas persoon kindlasti. Tal on ka elukogemust. Nii. Ja tuleb ka päike. No päike on üks positiivsemaid kaarte üldse taros, et päikese kaarti võikski nagu lugeda siin sellise harmoonia ning heaolu külluse nagu saavutamiseks, hea endaline kaart selles mõttes, et elu on imeline, positiivne mõtlemine, inspireeriv edu
ja harmoonia, et nii-öelda naeratus tuleb siis taaskord huulile, päike tuleb välja, et hästi selline mõnus soe energeetika selle päikesekaardiga siin. Ja tuleb ka rahvalirüütel, siin võib olla ka keegi selline nagu tormakas või kiire tegutseja, on ju. Et samas siin öeldakse, et siin on tõesti sellist nagu tulist pooldamist või sellist nagu kirge üles kerkinud, kuidagi väga selline entusiastlik lähenemine. Et ma tajun ka seda, et siin võib olla kellelgi ka mitu valikut, et siin on siis nii rüütel kui kuningas, on ju, et üks meesterahvas on väga selline tasakaalus maandatud, aga teine siin on nagu selles mõttes nagu hästi selline tormakas või väga selline entusiastlik. Nii, aga vaatame siis veel päikeseingli kaardikesed siia soovitusena. Nii, 3. grupp. Et siin tuleks nagu jah leida see tasakaal selle kirglikkuse ja maandatuse vahel kuidagi, et siin on tõesti nii see tuli kui maa vastanduvad siin. Nii, aga siin tuleb 2 kassikest, on ju, et vaprus, visadus, impulsiivsus, kuna siin on 2 kassi, siis kuidagi see nagu soldat siin tähistab ka sellist toelsust, partnerlust, on ju. Oih. Nii, ja selle tuleb ka siin siis kaart, mis räägib igatsemisest, telepaatilisest ühendusest ja ka sellisest täidlasest armastusest, ka siis justkui ikkagi valikutest sulle. Aga siin on ka tegelikult päike, vaata kui ilusti tegelikult tuleb siin, et siin on nagu sadulas justkui see meesterahvas ja siin on daamal päike ja siin on, et nad tegelikult nagu vaatavad teineteise suunas, on ju, et siin on see päike. No nii, jälle meil siin üks kuningas, mees, kes saavutab alati edu ja siin on nüüd tulekuningas ehk siis Järlõvi Hambur tahab läbi tulla. Okei. Võib-olla sulle tuleb rohkem valikuid ja sa peadki nagu valima, et siin on siis müntide 2, mis räägibki valikutest, aga samas see kaart toob sulle alati häid uudiseid ja see nagu soosib ka sellist nagu hüvangu kasvu, tasakaalu, balansseerimist sulle siin. Et kuidagi siin ole avatud nendele võimalustele, nendele inimestele, kes tahavad sinuga siin siis suhelda. Siin võib olla tõesti mitu erinevat persooni su elus. Samas võib olla sul kellegiga väga sügav side, lausa selline kaksik hingetasand, et sa nagu tunned sellist hingelist lõimumist, isegi kui te olete teineteisest eraldi või teineteisest eemal. Siin on palju kirge, samas siin on ka tõesti sellist nagu entusiasmi, motivatsiooni, et igal juhul see novembrikuu saab sul tulema väga huvitav ja võimaluste rohkem. Nii, ja vaatame sulle siis haldjakaardi ka. Ja sulle tuleb huvitav kaart, milleks on siis muusika. Kuule tähelepanelikult, sest muusikas võib peituda sulle sõnum. Muusika parandab ka meeleolu, elustab mälestusi ja võlub haldjad sinu juurde. Et sellised märgid, sünkroonsused võivadki tulla sulle siis tõesti läbi muusikapalade. Võib-olla mõni viisijupike, mis meenub sulle või mingi selline laul toob sulle siis sõnumi. Et ära eira neid märke, mida siis universum sulle siis edastab siin ja selle koha pealt tõesti kuula tähelepanelikult, sest seal on peidus sõnum ja see sõnum võib olla just peidus selles mõttes, et just sinu õigelt inimeselt sulle, et kuula seda oma südame häält ja taipamisi ja tunneta enda sees, mis on sulle siis parim. Et sellised kaardid tulid siis 3. grupile, et sina, kes sa valisid päikesekivi ja roosakvartsi, nagu näha, sinu ellu tuleb päike, elurõõm, harmoonia, ühtsustunne ja heaolu.
ja väga palju rõõmu siis koged sa juba novembrikuuses, et võta see avasüli vastu. Aitäh sulle siis 3. grupp. Mina tänan kõiki, kes on tulnud minu kaardivideosid jälgima, kuulama ning kohtume teiega juba järgmistes videodes. Aitäh!